What's up everybody from Mexico City? I'm here in the Zocalo, about to get a sneaker cleaning. Let's do it. Check out my Stan Smith Adidas. I love these. It's really my favorite sneakers. Beside my Adidas Gazelles, I like these. It's all leather, white leather, with the green color. Let's get them cleaned up. It's easy to clean these since they're leather. And in Mexico City, you don't have to clean your own sneakers. Just stop at one of these guys and they'll do it for you. Buenas tardes, señor. ¿Cuánto poliero limpia? 30. Oh, 30. 30. 30. ¿Tienes blanco colores? No más lavamos, ya te quedan blancos. Listo, señor.
Gracias. ¿Cómo quedaron? ¿Cómo? ¿Cómo quedaron? Esto ahorita que seque, ya se va a ver Oh, blanco. see, yeah, he did everything except he did the best he could on the shoelaces. That's okay. Esto va a ser, no que seque, va a quedar blanca. Secando esto. Ya queda blanca igual que acá. Completo? Completo, sí, ¿verdad? Ah, ok. Disculpe, ¿cómo te llamas? Nacho. Ignacio. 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 Oh, Ignacio. Oh, mucho gusto, Ignacio. Mi nombre es Jason. César, Sí. ¿de dónde vienes? ¿De dónde? Estados Unidos. Ah, Oh, ¿Llegó a Estados Unidos? ¿dónde? ¿De dónde eres? De acá del Estado de México. Estado de México. Oh, ok. ¿Cuántos años trabajando bolero? 11 años apenas. ¿Cómo? 11 años apenas. 11 años. Oh, ok. Un poco tiempo. Bueno, 11 años. Yo me dedicaba a la construcción antes. Me dedicaba a la construcción. Hacer casas, edificios, metros. Eso me dedicaba. Sí. Ignacio, ¿cuánto? 30. 30 pesos. Ok, 30 pesos. Te doy tu cambio. Gracias. Es propina. Muchas gracias. Gracias. Mucho respeto. Hasta luego. I just think you did a fantastic job. 30 pesos well spent. Take a look at these shoes now. My white Stan Smith Adidas, they're shining again. All white. They could use some white polish, I think, but otherwise they look fantastic anyway. It's looking totally good. Check it out. Check it out. I love these. Stan Smith Adidas, you're staying with me. Hope you enjoyed that video as much as I did. Ignacio, well done. Thank you for that. Today's Day of the Dead, Dia de Muertos. Remember your loved ones. Celebrate life, celebrate death. Death is hard though. Wow. We hate losing our loved ones. Alright, want to wish you peace, love, health, and happiness. Remember to love, and I'll see you next video. Bye-bye. You guys like my face paint? Let me know if you like it.